Assalamu alaikum, ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, Marcor 23 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Bormar máze Rohingya Musolman ókkolóre ziyata ziyata fura diyóre, ziyata ziyata zogora dedde inor dukóre, zulumóre ar boddac gorí nofariyóre, Malaysiar Prime Minister Najib Razak hoóde ibáye Disemboror 4 tarík, 2016 máze rastat máze neeliyóre hórtal goijjé dé híyanolla bóli Bormattún guccó goríyóre, Bormaye guccó goríyóre Malaysiar máze ham goittó zade manúic ókkolóre Bormar torfóttu bon gorí félaiyé, bon gorí félaiyé dé inóre arekbar di feçáibolla bóli toiyari gorédde yíanoré The Voice Newsot máze lekér. Hás gorí Malaysia loiyóre guccó goríyóre Bormar ham goróiya manúic ókkol zaito nodibólla bóli Bormar embassy elannama niyala dil. Iín baade ehónor hálotot máze Bormaye ódode arekbar ham goróiya manúic ókkol Malaysiat máze di feçáibolla bóli toiyari gorér bóli hoiyóre The Voice Newsot máze lekér. Yar age Malaysiat máze fottí mace mace Bormar torfóttun 3000 foijjonto manúic zaito ham goríbolla bóli. Yíantu 3 mac foijjonto ódde manúic ín zaito node Bormar hókumote. Hás gorí Arkan Times correspondent ókkole zanai dedde, Rohingya Musolman ókkolóre zulum gorédde inóre aijjó bon nogoré, yar baade Rohingya Musolman ókkolóre Bangali banadde bóli hoiyóre hosúri der. Hétolla bóli Bormar torfóttun zedún manúic ókkol Malaysia zaibolla bóli toiyar óibo, inóre Malaysiar hókumotóre aros gorá foribó dé Bormattún manúic nodhakibólla. Ar Bormar manúic ókkol Malaysiar máze ham goríbolla nonizaibolla. Inóre biyaggúnottún miliyóre hórtal gorá foribó bóli hoiyóre yó zanai der. Kiyólla héen goillé Rohingya Musolman ókkolóre dec sára banai félai baade hítara kamiyab óibolla bóli surot gorédde hétolla bóli añárattúno Bormar decóttalla bóli hórtal ókkol gorá foribó. Malaysiar máze ham goróiya hísafe nuane fán ar noniza fán. Yátte dhoóñr eggúa Rohingyare gereftar goríyóre nejaza ókkole 52 lak tiañ gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí yátte dhoóñr ekkán fara, Pumping Yang hoóde fara híyanottún eggúa Marcor 16 tarikot máze Fozol Ahmod, bafor nam Muhammod Cofire gereftar goijjé. Gereftar goríyóre baade nejaza ókkole noya elzam lagaiyóre ibáttun 52 lak tiañ gunári loi baade 17 tarikor din eri diyé dé yíanoré zana giyé. Switzerland naingeng Geneva-t máze Human Rights Council-or 34 bosór salgira mocorat máze 47tán dece miliyóre Bormar hókumotor ulda elannamalla bút goríbo. Hás gorí Rohingya ókkolóre insánor mujrim óde héndilla hosúri goijjé, yar baade Rohingyar mamalare International High Level usalof takkar manúic ókkol di feçáiyóre tazarot goríbolla. Yar baade insánor hókkoré Rohingya koumoré nodedde híyanolla bóli bút goríbo dé ibár máze kamiyab óibolla bóli hár eggúa Rohingyare aros gorá zar. Bormar hókumotolla bóli yían ekkán bicí bodda ekkán faisala. Hé faisala gánor máze bút loiyóre Rohingyar uore kamiyab óde héndilla ekkán ham ói aiyé fán bóli hoiyóre Arkan Times correspondent-e zanai der. Yar baade Human Rights Council-or mocora ibát máze Bormar hókumotor ulda ekkán cúndor notija neeli aibó bóli acá gorér bóli hoiyóre European Union-or torfóttun zanai der. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uggúa gair koum óiyaré Ruáingalla zodi ettór ekkán ham gorí faijjé dé óile añára Ruáingaye kiyólla nofaittó? Zibá niki uggúa Mistor Niku bóli hoó, ibáye de asé uggúa Ruáingar maiyafua Busidongóttu refuzi óiyaré de Thailenot foóñiccé goi dé héndilla uggúa maiyafua, zibár nam niki Balkis, bafor nam Muhammad Harun. Ibáre de asé ek kelasóttu loti PhD gorí fare fán eddúr foijjonto zimma loi félaiyé. Yián zoriya óilde de asé Mistor Mongcunu hoóde híbar zoriya hammán óiye. Tóile añára Ruáingar ekkán mesej diya zadde hondilla hoilé, uggúa gair koum óiyaré zodi Ruáingalla eddúr ham gorí faijjé dé óile, toi añárattúno de foicá ola, dhoóñr dhoóñr tijarot ola ókkol de asé, has karbar goróiya ókkol asé. Tóile báiyaindóttu ekkán ibire tásil óibo. bicí bicí asé Rohingya koumottú. Toi nizor fuaindóre foranor baade toi añárar koumottú no de bicí demak sóiyi gura gura fuain ókkol asé fonná foredde. Tóile híndila foicálla bóli fori no farer, híndila báiyaindóre de asé, fuaindóre de asé, añárar foicáwala ókkole zodi forai faredde óile yián nizor koumolla yó faida óibo, nizor decólla yó faida óibo, hár mikkáttu faida óibo de yián dahá zar. Yiánolla bóli de asé, Rohingya koumoré misíssán diya zar. Búdidongor Amedi Yekkuar Óucorimu Muhammad Said, bafor nam Muhammad Ismail hoóde ibá Maricor 22 tarikor din entekal óiye de yiánoré zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibár mogfirotolla bóli hár uggúa Ruáingaré duar aros goijjé nizor foribaror torfottún. Mongdu Doini Andang hoóde zaga híyanot mazé ekkán Ruáingar góroré Híndur uggúa hóraf miyala fuaye kobza gorí félaiyé bóli hoiyóre zanai der. Ze Ruáingar górgán kobza gorí félaiyé, yián óiye de Ismail hoóde híbar gór, ibár gór yíanoré Híndur uggúa hókumot loiyóre gom táke de héndilla miyala fua, zibár nam Maluti, íbaré Hala Futu bóliyoré yó hoó. Íbaye Ruáingar gór yíanoré kobza gorí félai baade Bormar hókumot loiyóre gom tákiyoré furan gór báñgi félai noiya arekkán gór bañder bóli hoiyóre RB News ot mazé lekér. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel oré subscribe goró, Facebook page oré like goríle Arkan Times or daily news oré faiba de.